Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arakan Times Rohingya Daily News aigí goi ehón Bangladecór modde beci abugotte isar zor só, batas só aigí goi aziya 17 tarík Me 2018 Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp or modde ze mozlum Rohingya ókkol Bangladecót aigí goi tarár gór dor halot nazuk ói giyói, faáror uore gór asé de ín, ín báñgi zargói, batas olla buli faáror nise gór asé de ín dubi zargói. Te ehón Rohingya koumolla kissú báfo ze international community fura world wide ehón beci zor, beci batas Bangladecót. Zeén zor héen batas. Zor fúañti, batas fúañti, añára Daily News aigí goi, Arakan Times Rohingya Daily News aigí goi, añára Rohingya koumor halot ókkol beci nazuk, Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp or modde. Toi international community fura world or tin beci báfa zorurot. Onora só, ei Rohingya koumor halot ókkol, gór ókkol ere gata, bas, ta zin, faáror nise zin gór ókkol bainne, ín gas ókkol báñgi báñgi ore Rohingya koumor góror modde forer. Háni añára ze Arakan Times Rohingya Daily News aijja óilde 14 tarík Me 2018, Bangladecót thaim uggúa bazi óre 7 minithor modde uggúa tezi sai uggúa batas aiccé, batas só zor só aiyóre ze Rohingya koumor gór duar zin asé, Bangladec Cox's Bazar district or modde, Teknaf elakar modde, ei Rohingya koum ókkol zigín aiccé, 25 tarík 8 mac 2017 modde, ze Burmese government or activity zin sóijjo no fari óre, héndilla mozlum Rohingya koumor gór duar beggín báñgi giyói, batas aiyóre, aijjó foijjonto borsátor hal no aiyé, borsátor hal no aibar age lóti ze Rohingya koum ókkol ere notun toitta sára loi táikke, hár uggúa Rohingya koumor gór duar beggín báñgi giyói, onora Rohingya koumor current situation halot ókkol só, ere en ekkán gór nai de báñgi no zagói de, ehón Rohingya koumor ín ki halot ókkol óibo, ze ítara gattí guccá loi óre, ze Burmese government or zinis sóijjo no fari, ze mozlum ókkol aijja ere Bangladecót aiyóre notun toitta sára loiyé, héilla Rohingya koumor halot ókkol situation loi giyói, hás gorí zodi hailla bina borsátor hal aile, aró tarár ki halot ókkol óibo, ín ze international community asé, fura world wide asé, ze Rohingya koumor leadership ókkol asé, ze duniyar modde Rohingya koumor lai ham goródde, mehénnot goródde, ze Rohingya koumor lai ham goródde, mehénnot goródde, zedukkún tonzim ókkol asé, ín beci, ínottú beci báfa zorurot buli óre, añára beci acá ummid ókkol gorír. Ei Rohingya koumor halot ókkol ere saile beci nazuk ói giyói, ze Rohingya koum ókkol zin faáror nise gór ókkol bainne, zin hálor hañsar modde gór ókkol bainne, ínor modde faní uri óre, ar batas só lagi óre, Rohingya koumor gór duar beggín báñgi giyói, ei Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp or modde, zoldi o zoldi insánor right and UNHCR and WFP World Food Programs, duniyar modde zedukkún insánor right loi modot goródde tonzim asé, ín beggínottú ei mozlum Rohingya koum gúnor lai, zará aijja dec félai óre, mozlum koum ókkol aijja Bangladecót aiyóre notun toitta sára loi foijjé, Burmese government or zinis sóijjo no fari. Bangladecót aiyóre refugee boni giyói, ei Rohingya koumor halot ókkol ere saile beci nazuk ói giyói, onora zoldi o zoldi ei mozlum Rohingya koum gúnor lai buli óre, onora zoldi o zoldi ei yar modde insánor right loi modot goródde tonzim loi óre, onora ere kissú ei agoró gai, ere Rohingya koumor current situation ókkol, ere Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp or modde halot nazuk ói giyói, aijja borsátor hal no aiyé, ere gura refugee camp gura egan, yián zeddúr refugee camp asé, yián gura báñgi giyói, ere batas aiyóre, ibá en goitte isá batas aiccé, ze batas olla buli óre Rohingya koumor gór ókkol beggín báñgi giyói, zoldi o zoldi insánor right loi help goródde tonzim asé, egínottú zoldi o zoldi ei mozlum koum ín olla buli óre beci báfa zorurot buli óre añára acá ummid ókkol gorír, ar Rohingya koum gúnor lai beci báfa zorurot, ítara ere gattí guccá buli bani asé, ei mozlum koum ókkol zoldi o zoldi ei, ítarar decor modde ítarare kibábe safe return diya zaibo, zar zar góror modde tarare tarare kibábe safe return diya zaibo, yián olla buli báfa zorurot buli óre international community ttu añára beci acá ummid ókkol gorír. Sagi goi, zete ere sóore beci zor zor, zor zor batase batas, ze Rohingya koum ókkol 25 August 2017 or fore zará Burmese government or activity zinis sóijjo no fari, zará ze Bangladecót aigí goi, tarár halot ere beci nazuk ói giyói, ze international community and fura duniyar ze Rohingya koumor right rights ókkol asé, onora ze Rohingya koum gúnor lai kissú báfo, ehón zor beci ere, beci zor, beci batas, batas só, zor só, ekku fúañti din ói, ekku fúañti Rohingya koumor hoi, rumor góror uzu hamla gorér. Zor hén batas, zeén zor hén batas duniyat ari agagura hal ói giyói. Ere ehón ze international aijjó foijjonto borsátor hal no aiyé, ze borsátor hal no aibar age zodi Rohingya ókkolor halot endikka, zodi borsátor hal aile Rohingya ókkol ki halot óibo ek Allah Rabbil Alamin sára ar duniyar modde ar honikka no zane. Toi yián olla buli óre fura world wide international community re ekkán aros gorá zadde Bangladecor modde zin bilor nise, faáror nise, ze mozlum Rohingya koum ókkol gór ókkol bainne, tará gór ókkol dubi zargói. Toi yián olla buli óre international community re, UNHCR ore, ze Rohingya koumor writers ókkol, ze Rohingya koumor activist ókkol, leadership ókkol, zin asé, inore aros gorá zadde, Onora mozulum Rohingya koumgúnolla kissú báfo, zoldi o zoldi e mozulum Rohingya koumgún zene tará decót tará kibábe safe return óibo. Rahmatulláhi wa barakatuhu. Tuáñra Arkan Times Rohingya Daily News agi goi, ehón Rohingya koumor zin plastic baniyóre ze Burmese government or ektifiya jinis sóijjo no fari ze mozulum koum ókkol aziya Bangladec age tará gór duar beggín báñgi giyé goi, zin plastic loi abar toitta sára loi táikke, ete duniyadari beggín hal ói giyé goi. Aijjar modde aziya 14 tarík May 2018, Bangladecor time ehón 12 baze goitte dise zor agiyói, zor só, batas só ehón beci Rohingya koumor gór duar zin asé beggín báñgi zar goi. Toi zin farar nise gór ókkol bainná giyé. Toi ere beci óte beci hálot nazuk ói giyé goi. Zin sorar nise zin gór ókkol bainná, ín faní uçér. Zin farar uore gór ókkol, e zin farar nise gór ókkol bainná, gasor onosor beci batas. Beci óte beci batas Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp or agagura ere fura Bangladecor zaga Hansapara lóti Teknaf foijjonto batas ore Rohingya koumor gór duar beggín zin farar nise, sorar nise gór ókkol bainná, ín beggín báñgi zaibar obosta ói giyé goi. Beci zor, beci batas. Zoldi zoldi UNHCR and the international community ttu ei Rohingya koumgúnolla beci báfa zorurot. Hás gorí onora tarfal ókkol uri zaibar bebosta ói giyé goi. Ehón beci batas, ei hísabe añára kessú gorí no farir. Bad baki incállah añára onorar muntu foroborti añára update goijjum har time time, second second e. Etú foijjonto onorare añára update ókkol gorir. Ere Bangladecor newly arrived Rohingya refugee camp or modde beci zor, beci zor, beci batas. Assalamu alaikum rahmatulláhi wa barakatuhu. Onorar samne zin dehá zar batase batas. Ere zor zor lut batas, lut zor, ze Rohingya koum ókkol 25 August 2017 or ze Burmese government or ektifiya jinis sóijjo no fari ze mozulum Rohingya koum ókkol Bangladecot agiyé goi, tarár hálot ókkol nazuk ói giyé goi. Onorar samne ze batase batas, ín camp ókkol, camp or nise ze gura gura gas loi bainná, afatot añí zeddúr ai faijjí, ere batase zor, ere Rohingya ókkol zin plastic or gór duar bainná beggín uri zar goi. Ehón batase ere beci batas, zen zor hen batas. Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp or modde aziya 14 tarík May 2018, ehón Bangladecor time e 12 bazer goi. Ere beci óte beci zor, beci batas. Ere batas óile buli kafi Rohingya koum gór ókkol dubi zar goi. Faníye batase far ókkol asé báñgi zar goi. Ehón beci hálot nazuk ói giyé goi. Ze Rohingya koumolla báfiye tonzim asé, right asé, UNHCR asé, WFP asé, onora ei mozulum Rohingya koumgúnolla kissú báfo. Hás gorí ei Bangladecor Rohingya refugee camp or modde Rohingya koumor situation ókkol very bad. Assalamu alaikum rahmatulláhi wa barakatuhu. Añí Saiful Hakkani, añára aijja aiccí Arkan Times Rohingya Daily News or torfóttu. Aijja 14 tarík May 2018, Bangladecor time 1 bazi ore 7 minitor modde uggwá tezi sai zor só batas aiyóre mozulum Rohingya koum ókkol zará 25 August 2017 or ze Burmese government ektifiya jinis sóijjo no fari ze mozulum Rohingya koum ókkol aijja Bangladecot aiyóre notun toitta sára loiyé. Éilla Rohingya koumor gór duar beggín báñgi giyé goi, tezi sai zor aiyóre, batas aiyóre, ehón Rohingya koumor hálot ókkol nazuk ói giyé goi Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp or modde. Toi ítaralla zoldi o zoldi international community ttu help foóñson gán beci zorurot buli ore mozulum Rohingya koume acá gorí ore hoitó sar. Assalamu alaikum rahmatulláhi wa barakatuhu.